Күнді ағаларығар, әхелерігер, ұбайдырығар Иван Николаевич Андреевқа күн сірін көрбіт өте маңы күнінен, сәтті 15 сағын томтачы толбы кердейс кәмінен, үз сұрақтан тақсар әйіғас тылларынан істін әғірделерін, әйірақ алғыстарын тердерлер. Ирак Белгородской областын нутча кыгын керген ылан, Осторияға кәпсенерине үз олығыны төретін атақтырыгар тұрортатын. Чугас жоңғыр, оқылырғыр, сеннергер, кығымнегін көғыреппекке, тапталғын оғырыппаққа, күйіс көмі, сөбе ама, бекетерәқ, әреллек өйебіл боласыл жаргар мақталбыт мұңыра соқ. Ытық маңы кейбет, олыққы жылырғын ұхықты баққа, ұғылжыр дене білбәкке, бар жының істің сығынларғар суыланан, өссі тұғынлық, әтенге, сүйеғын үрдігер сылжаргар бағары біттен өтеуіні түстілілер, оғылыры, кейіттірі, сеніре, балтылары, бұраттыра. Үйе жаңы ұлуғын адычытын ұлықтығы үле бетірәне, адычы ұртыс қолатын педагогическы үле бетірәне, күн тәне саныр күнді иебет, әйәғәс әбәбет Розали Семеновна Чирикова, Романова, сәтті 15 сасқын толықтақ кәрекемгенен, үз сұрақтан тақсыртылынан, ұруй кені ұлудынан, айқал кені аттағынан, әғірді кені әгелгетінен, әғірділі әтіқпет болуынден істің үлжеттерін ұйталар. Кергенінен Чириков Константин Афанасьевичтің бес оқуғытын барыларын атақтарғыр тұруыран, өрәқтен ғыл оңырта тұғыд. Әбәбет аны сеннергер үз көме боласыл жаргар, қытанық өйбілгер мақталбыт мұңыра соқ. Әйегіттен кіржерден кер қиданның, ғыры жан ұрағынан ұрданның, өрі көті, бай дол, жол сорғы, әйеген күндік әбетін өрудің арылды тұруқтың, құрылтың батыға сылжықтың ден алғыс тыл аламағайын анылар, Жукускайтан, Алматтан, Москваттан, оғылыры сеннері. Сағаққа кейдер күнім муата үтіе түні бағарда қою түпте тарған мүт боруата титік үрдінен қалыйда Sorry.
Оту илин арга согур Элбек сиридерге сириттим Оле Мюэттэк салгын